Hoilam Rohingya zati, añára bañzlam de borbadi. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Dhisembor, 2021. Onnorar sámne ekkán UN or nomainda Tom Andrews 14 taríkor lóti 19 tarík uán añárar Rohingyar refugee camp or mazé, Bangladecor mazé bekkúla dahacúna gorí baade añáttu Báccon sóoror mazé giyé, héçe yó dahacúna goijjé, héçe híte ki ki faiyé, ar Bangladecor government ottún ki ki gorá foribó, añárar Rohingyalla hoddúr safety diya foribó, hoiyaré de asé. Gella hailla daily aré ekkán statement lamaiyé. Toi statement yián sailam, honóggua añárar Rohingyar media ye de asé, bada biyan gorí denne, keén gorí denne no sai, de asé, honikka bada biyan gorí dide no dekí. Toi híyan de asé, aijja de asé, mui bada biyan gorí domor. Kiyólla buli ehón de asé, añárar Rohingya ókkole beca beci media ókkole dóra, honókkan bada biyan gorí diti. Ítarar media maincé no saibó buli ar uá. Toi ibá de Tom Andrews de asé gelle háftar mazé de asé, Dhakar mazé media conference goijjíl de hodún hotá hoil de uá. Toi híyanolla buli de asé, ehón añárar Rohingyattu de asé, manúic ibá yó de asé, hóraf ói giyé de héndilla dahá zar. Toi maincóttu hóraf óibo, hodúnottu de asé hóraf óibo, zetará asóle hók hoó de yián no sine, hítarattú hóraf lagibo. Mogor de asé ibá hóraf manúic no, ibá gom manúic. Rohingya bekkúnor hók keéne faibo, Rohingyar hók loiyaré Rohingya keéne Bangladecottún wafes Bormat zaibo, híinolla buliyaré ham gorér de uá. Toi yián de asé mui onoráre asé Bormisor mazé kessú fori fúnam. Toi bade añáttu añárar Rohingya zubanor mazé de asé hoi de ham, ere ki leikké buli hoile, ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေး အထူးကိုယ်စားလှယ် ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်စခန်းတွေကို သွားရောက်။ December la, ibá tarík óilde de asé, December or 24 taríkor mazé, kiyólla buli hoile gelle hailla neille uá, 24 tarík óilde neille, ibá tarík bair gorí de, 24 taríkor mazé ekkán statement bair gorí de, héçe ki leikké buli hoile, မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေး အထူးကိုယ်စားလှယ် Thomas, Mister Thomas Andrews ပြီးခဲ့တဲ့ ဒီဇင်ဘာလ 14 ရက်နေ့နဲ့ 19 ရက်နေ့အတွင်း ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ကုတုပလောင် ဒုက္ခသည်စခန်းနဲ့ ဘာရှန်ချာဆော ပေါ်ရှိ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်စခန်းရဲ့ အခြေအနေတွေကို ကိုယ်တိုင် သွားရောက်ကြည့်ရှုခဲ့ပြီး ဒီခရီးစဉ်အတွင်း တွေ့ရှိချက်တွေကို အစီရင်ခံစာတစ်စောင် ထုတ်ပြန်လိုက်ပါသည်။ Zibá uggwá de asé, Tom Andrews asé híba, 14 taríkor lóti 19 tarík uán, mac ibá tiriya December macor mazé, Kutupalongor kemot gil, kintu de asé añáttu Báccon sóor gil. Toi héçe ki ki deikké, ki ki no deikké, híinor babote ekkán statement bair gorí diyé. Toi yiánor mazé ki, statement or mazé ki leikké buli hoile, ရှိမှ ရိုဟင်ဂျာတွေ မြန်မာနိုင်ငံက ထွက်ပြေးလာတာ 4 နှစ်ကျော်လာတဲ့အထိ အိမ်ပြန်နိုင်တဲ့ အခြေအနေ မရှိသေးလို့ ဒုက္ခသည်တွေကို လက်ခံထားတဲ့ အိမ်ရှင် အသိုင်းအဝိုင်းနဲ့အကြားမှာ တင်းမာမှုတွေ ပေါ်လာတယ်။ Rohingya ókkol hoó de, Bangladecor mazé aiccé de, Bangladece ze zaga diyé, hé zagar mazé hodún de asé, ezzon loi ezzon de asé, timmamu mane, mon halahali, héndilla mikká ór, Bangladec loiyaré, Rohingya ókkol loiyaré de asé, mon halahali ódde eriya, kessú de asé, góthona ókkol ódde, híyan dekér buliyaré leikké. အိမ်ရှင် hoó de ki Bangladecor hoó de, အိမ်ရှင်အသိုင်းအဝိုင်းနဲ့ အိမ်ရှင် eriyar maincór loi, Bangladecor maincór loi. Toi de asé hodún de timmamu ပေါ်လာတာ သဘောပဲ။ Ín de asé normal. Hodún de asé hoijja ókkol ódde, decór maincór loi, Bangladecor maincór loi, hín de asé, normal. ဒီအတွက်ကြောင့် ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ သူတို့ကို ကူညီတဲ့ နိုင်ငံတကာ အဖွဲ့အစည်းတွေ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရကို အပြစ်တင်တာမျိုး မလုပ်သင့်တဲ့အကြောင်း Mister Thomas, Mister Tom Andrews က ítara bade. Bangladecór maincór loi Rohingya ókkol loi ere de asé hodún, giya ókkol de, hoijja hagara de, hínor babote de asé, baáror dec ókkol aiyóre de asé, Bangladecóre de asé, honókkan hosúri no dibálla. Bangladecóre hosúri de híyan bála noór, en hoiyóre de asé. Ibáye de asé, yíanor mazé de asé likké, zibá de asé statement niyalaiyé, híyan likké, statement híyan de asé, mui de asé, ibá ei YouTube or nisottú de asé, mui tuli dim. Toi báiyain de asé, ze báiyain de fori zano, fori faribá. Toi aró ki likkér buli hoilé Mister Tun Min Deriu ရိုဟင်ဂျာတွေကို လက်ခံထားပြီး နိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတွေကို လာရောက်အကူအညီပေးခွင့်ပြုတဲ့အတွက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရကိုလည်း ကျေးဇူးပြောဆိုပြီး ဒုက္ခသည်စခန်းတွေကလည်း ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက် လုံခြုံရေး၊ ပညာသင်ကြားခွင့်၊ ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှု၊ ရေရှည်အကျိုးဖြစ်ထွန်းတဲ့ အလုပ်အကိုင် အခွင့်အလမ်းတွေနဲ့ ဘာသာရေး ကြုံရတဲ့ ဒုက္ခသည်တွေအတွက် လွတ်လပ်စွာ ရွှေ့သွားလာခွင့်။ Aró ibáye ki hoór buli hoilé Mister Tun Min Deriu de asé, Rohingya ókkolor hoóde, ze dece de asé modot gorá dedde, oinno baáror decottu de asé Rohingyare modot dedde, híyanolla buliyóre Bangladecóre de asé bout meherbani modot dito dedde híyanolla. Kiyólla buli hoilé Bormar mazé Bormar government ot de asé Rohingya ókkolore héndilla modot dito no dedde asé. Toi Bangladece de asé modot dito dedde híyanolla buliyóre Bangladecór government ore de asé beca beci de asé meherbani zanaiyé. Ar de asé Rohingya ókkolore giyar babote, biyaram aramor babote, ar de asé fonnar babote, bekkúlun de asé sójut gorí dibálla, yé de asé rasta gorí dibálla, freedom bábe gorí dibálla buliyóre de asé Bangladecóre hoiyé. Ar de asé Rohingya ókkol de asé ikká uikká aza goríyore rasta gorí faribálla buli hoiyé. Ar de asé zibá uggúa de asé Bachansa sóror mazé raikké goi, Bachansa sóror mazé raikké de hítarare de asé nizor egana guccí loiyóre aza feri bábe aza bák gorí fanan goríyore. Toi héndilla rasta gorí dibálla hoiyé. Ar de asé zibá uggúa de asé Bachansa sórottu de asé Sitang aibó, Sitangottu de híba de asé aite de asé 6 gonta lage. 6 gonta rasta híbar mazé de asé fucá sára Rohingya ókkol de asé aza gorí faribálla, Rohingyar ziín egana guccí oinno kemor mazé táki giyói hítaralloi aza gorí faribálla buliyóre, fucá sára feri jaáñs gorí faribálla ar héndilla rasta gorí dibálla buliyóre de asé, Rohingyalla buliyóre de asé, ibáye de asé Bangladecóttun demand goijjé, Bangladecóre gorí dito hoiyé, Rohingya de asé asanor sáte soli firi faribálla, ar de asé Rohingya ókkole ham horos gorí hái faribálla de asé rasta yó gorí dito hoiyé. Eçé aró ki likkér buli hoilé Rohingya gorí cóipiong ထားရှိတဲ့ Bachansa sór ကျွန်းကိုလည်း စစ်တကောင်းစခန်းကနေ အသွားအပြန် 6 နာရီကြာ ရေယာဉ်စီးပြီး သွားရောက်ကြည့်ရှုခဲ့တယ်။ Ibá de asé aibar zabar de asé attuá piya mane aití 3 gonta, aití 3 gonta de yare rastar mazé faní jaáñs 3 gonta sori baade, toi baade giyé de uá héçe Bachansa sóror mazé. Toi héçe yar de asé góror bari de asé, ziín de asé kemp ókkol bainné híin de asé bála buliyóre dekké. Eçé aró ki likké buli အဆောက်အဦးတွေဟာ ကောင်းမွန်စွာ တည်ဆောက်ထားပုံရပေမဲ့ ကျွန်းပေါ်က ဒုက္ခသည်တွေရဲ့ လွတ်လပ်စွာ ရွှေ့ပြောင်းသွားလာခွင့်ကိုလည်း ကျန်တဲ့ဒုက္ခသည်စခန်းတွေက ဆွေမျိုးမိသားစုနဲ့ တွေ့ဆုံခွင့် မဆုံးရှုံးအောင် လုပ်ပေးဖို့လိုကြောင်း Bachansa sór. Rohingya ókkole to hoó de gór duar cúndor gorí bañdíle yó Rohingya ókkolor family, mitazu mane family ókkolore aza gorí faibálla hítarar de asé zibá uggúa right asé. Right híba de asé no zagói, loss no fán gorí de asé, Rohingya ókkolore bekkúnore de asé suzuk gorí dibálla buliyóre de asé, yíano híbar statement or mazé de asé likké. ရိုဟင်ဂျာတွေဟာ ကိုယ့်မှာရှိဖို့ကို သွားရောက်နိုင်ဖို့ ပုံမှန်ပြေးဆွဲတဲ့ ကူးတို့သင်္ဘောခရီးစဉ်ကိုလည်း အခမဲ့စီစဉ်ပေးသင့်တယ်လို့ သုံးသပ်ပါတယ်။ Rohingya ókkol hoó de aza gorí faribálla buliyóre hoó de jaáñs gorí hoó de akame mane feri fucá sára, fucá sára jaáñs loiyóre de asé Rohingyar de asé ziín family ókkol asé, hítaralloi aza gorí faribálla buliyóre de asé suzuk gorí dibálla buliyóre de asé, yíano Bangladecór government ore de asé hoiyé. အာရက္ခ တပ်လို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ လက်ရှိ ကြုံတွေ့နေရတဲ့ ပြဿနာအားလုံးရဲ့ တရားခံဟာ မြန်မာနိုင်ငံ တပ်မတော်သာဖြစ်ပြီး Ehón Bormar mazé zedún mamala ókkol ór, zedún hoijja haijja ókkol ór, zedún dase ki ókkol, indor bekkún dase asami dase, íba dase Bormar government. Bormar government ore dase cúnsare goijjé, hosúr diyé, in dase hóde Bormar government, AP ဟာ မြန်မာနိုင်ငံတွင်းမှာ ရှိနေတဲ့ Mister Tom Andrew အစီရင်ခံစာမှာ ရေးသားထားပြီး စစ်တပ်က အာဏာသိမ်းပြီး လိုက်တဲ့နောက်မှာ ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ ထိမှန်တွေပဲ မြန်မာနိုင်ငံသားအားလုံး ဒုက္ခပေါင်းစုံနဲ့ ခံစားနေရတယ်လို့လည်း မမေ့သင့်ပါဘူး။ Rohingyare zendilla duk der endilla, ehón dase Bormar manúic bekkún héndilla duk fadde. Híin dase no foraibálla buli are hoór, ehón dase uddá Rohingyare duk de no, Bormaye dase. Bormar mazé zedún manúic asé, héndun manúicore dase Rohingyare zendilla duk diyé, héndilla duk, ehón dase gelle haille dase ore, ítara Buddhist 35 zonore ekkuare gari só furat di félaiye, ar uggwá diba uggwá dase Save and Children buli hoó, maincóre modot goré de, gura fuaindore modot goré de. Héndilla gari uddúa, toi gura fuain uddúa, bura uddúa dase, ehón Bormaye dase. Bout zare zendilla fore, añára Rohingyare zendilla zalail, furail, gór ókkol furat dile, héndilla ehón Bormar mazé agagura zala ar furat de dehór, toi Rohingya ókkolore zendilla zalaiyé. Ehón Bormar manúic bekkúnore héndilla zalar. Age dase Rohingyare maijjille dóijjille há dase Borma ókkole ate tali baijjal, ítarare hóde aró maro, aró maro, zetará fori zane, Facebook ot ma lekke, hate speech ókkol ítara dase bekkúne dekké, ya dase tarare foijjó, ítara ya tara dase, ya ótfar Buddhist ókkole, ya ótfar tarare uiththé gelle haille 35 zon borabor gari dó furat di buli hoile Save and Children hóde íba dase uggwá England or NGO, híbar gari foijjonto dase furat di félaiye uwá. Te Bormar mazé ehón dase añára Rohingyare zendilla goijjil, héttu aró double double zaga zaga ór, tuáñra dase ere Facebook ot onno social media ókkol use goródde hínore dekór. Te Bormar dase ehón boro gozob foijjé goi, añára Rohingyare laijjé de no, Allar ottún añára Allare diyí, Allaye dase añára sokor ore ehón tarare dahár. Kiyólla buli hoile Allaye dase beci deri no cóo in, beci deri no cóo Allar ham. Dase aste dire dase duniyar ore dahá añára soke dekír. Añára Rohingyare zendilla maijjé héndilla borabor ebbar ekta fún zane. Aró dase giyar mazé háñccurat mazé hodún manúic 10 zon mari félail de, cúddo doriyare 10 zon. Héndilla Mogore yó héndilla maijjé de ki añára Cíngore maijjér ki Cíngore marer héndilla de tíyagare tíyagare baniyare marer, héndilla furat der. Ziín añára Rohingyar ore óiye, híin ehón dase Bormar agagura. Ar toi eddur rokomor hóbor ore, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mo onorar bái Bulu, Finland.